Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Josie at taga Sambales. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da nanang piit, ading katkay, ken uuliteg nga madama agtrab-trabaho di tanagirayan pidigan abra, from Marvin Palino. Rumbawa family, datatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel, from Melanie. Shout out kadadayan kay Rolyoda, kastamatan ti Rolyoda family di San Gregorio, Cabala Union, from Roger Rolyoda. Arnelson Agaluus di New Gumia, Dupax del Norte, Belmer ken Lovelin, from April Dulnuan ti Santa Fe. Esteban Kaajang, Henodepa family, from Jerome Esteban Henodepa ti Isabela. Tabilos Lauria Pascual ken Mina family ti Barat Umingan, Pangasinan, from Emily Tabilos ti Hong Kong. Shout out kani Reynaldo Jose from Josephine Jose. Hayes Dayag ti Ilagan City, Limon family, especially ni Jose Limon, ti Salay Angadanan, Isabela. Happy graduation Kimberly Matusalem, kan makablaawan amin ang Matusalem family ti Sitio Corpus, Barokbok, Isabela, from Nelia ti Dubai. Tolosa family ti Manzante, Magsingal, Ilocos Sur, from Lynn Tolosa ti Hong Kong. Shout out Jasmine Rivera. Kakabagyak di Taal Lakapan, Alonso Maliaga Tanyesa family di Tatulong.
Esther Maliaga Domingo and family ti Sitanga Ballesteros from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Anak ko ada Regine Faye, Roderick, Ezra, Liuliwa, kastamot nila kay ko JV Kasay from Jean Kasay ti Cagayan. Mabato family ti Ago o La Union, manang Jingjing Mabato ti Saudi from April Rose B. Mabato. Intay nga ruda ni tuloy abasaan ti surat ni Josie. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kuma takanayon nga adda kayo itinasaya at akasasaad. Ilinadnaklaangan manang itinagan a Josie at taga Sambales. Adamay sa nga anak ko anapanawan day di asawak. Nasapamin apimusay day di asawak gapo iti maysa nga aksidente. Ulilak moten iti ina isoan ni tatang kulaang nga tikadkadwak iti balay mi. Kaya rigak ti bilit anatukkulan iti payak idi pimusay ti asawak manang. Tadyak amo no kasano nga isakad ko ti panagbiag mi iti basit pay nga anak ko agraman ti amak. Sapay ko mamanang tamapagasatan mo at maidrama ti padas ko barang makaitad adal kadagiti padak anasapa anabalo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Tatang, pasensya kayo no itaak lang ang nakaawid. Inuray mi pa'y ngamin ti makinkuka iti balay adin nalusan mi. Tapno maalam iti tangdan mi. Basta aya anak kao. Sigurado nabambanog ka mga rudan Saan mat tatang? Panakaina na kami mat itayan. Bayat ti panagururay mi iti makinbalay. Ayon gayam, ti apo ko yung ay. Maturugan Ta ita napakan kao. Madamdam malaang agtuglap matan. Isa pinaturog ko Nabandog ngamin anak ay ayam di takaro ba? Pasensya kayo no da kayo ti agaw-awer tatang. Masapol namin nga agbiro kak nga inaldaw iti pakitang dana. Tapno da maigatang iti kasapulan tayo diti balay. Ay na anak ko, day tulaan nga ti mabalin ko nga itulong kan ka ta sa anak mo tin makatrabaho talakaya kaun. Siyak ba ikit di ati dumawat iti pasensya anak ka. Na mainayin nakpay abibiyagam, imbis ko maatilatan anak mau. Tatang, kaasi kami iti anak ko na awan kayo amangkit kita kenkwana. Naimbagaro tada kayo, tapno ada ka na yun pangibatsak iti anak ko. Katag tinulong Diyos tapno makaraos tayo iti inaldaw. Sige nga rod tatang, inak man pa kitaan di apo ko yung. Sige lang anak ko. Kalpasan na mangrabi ikamutan tapno makainanakan. Alat ay dadang ko biti ka na tapno napudot nga ipaunag mau. Maria, nalpas kon anak ko pindagiti linabak akawasyo. Naisimpak matan ijay pagikanyo iti badbado yo. Ay gyabadak unay Diyos balasang ko. Imbaglaang ta. Adda ka kanayon amatangtang danak. Tunggal maurnong ti kausmay kanilakay. Hijak mo't gaminin bakalaba. Tag sakit mo't ti bukot ko. Apay ngamin nga aglaba kayo pa'y naang katadaak mo't atangtangdanan nyo. Ay kasadun nga ay do makasapul kanton iti permanent ti apagtrabahwam. Di awan taon ti tangtangdanak. Nagrigat nga rin tiagsapul iti trabaho apong. Nang runak at awan mo't naturpos ko.
Iso kastoy latan ati mabalin ko at trabahuan. Haganos ka laang Jose. Iti day ta akinasingpot mo balasang ko. Hadan tulat ta dumtang aswertikin ka. Basta di mo liwayan ti agkararag akanayon iti namarswa. Sapay ko mga rodapong. Nang runak at dumakdakkel ti anak ko. Kasanon to ngayon no giskwenan ton. Ay di mo pagparikutan da ita. Hadan tulat ta. Aywan. Alam da ito'y bayad ko kan ka. Kan, adadagiti dilata nga insupot ko. Naimbag lang nga iyawid mo ijabalayaw. Ay na, agyaman na karodapong. No ada kasapulan nyo, ibagayon tulat ta kanyak. Naganumot ng dagiti insangpot mo, anak ko. Intad ni Apong Maria dagiti daduma adelata tatang. Di daduma, ginatang ko ita iji tiyandaan, sakbayan nagawidak. Inibos mo sa matan titangdan mo ang nagtrabaho sa ayan ni Kaka Maria. Sana bali tatang, tadan tumanan. Ti importante, adala talabon tayo diti balay. Saan ka matunay nga agbambanog anak ko, tadi ka katagsakay? Di kay madanagan tatang, kabailakter aramidag. Ay, hawan gayam, inaktuman suknalan jay na ibagada itay kanyak, nga da ka nagsapsapol iti katulong iti kabangibang nga ili. Kaya't mo ti sumrag akatulaw? Uwan ko matatang, no kaya't daan nga agawidak tunggal malam. Saan kayo matamabalin apanawan iti apo ko yo? Makaamo ka nga rot anak ko. Kitaam no anya ti pagsaya atam. Naimbag nga aldaw yo, ma'am. Kastabot kad kabalasang ko. Anya ka di ti masapul mo. Nakita namin tinakapaskil iti gate yo, ma'am. Dayta ka di. Awan, kasapulak ti para laba, kan kadwa ni ising agdalus di ti balay. Pimanaw ngamin ti may sa akaduami, iso asana kabaalan ni ising amin na trabaho di ti balay. Sige ma'am, no kaya't naklakit di sumrakak ko man kada kayo. Ngam, ada ko makidawak no mabalin ma'am. Adya dayta. No mabalin, agawid ako matunggal malam, no malpas kon amin at trabaho. Adamin anak ko ma'am, kat nitatang ko lang ti mabatbati akadwana iji balay. Kastaya. Sige, awan problema. Total, saan kamot nga inaldaw nga aglaba? Agdalus laang ti aramidam nga inaldaw. Kan tulogam matan ni ising kadagiti daduma trabaho ditoy. Agyaman nak, ma'am. Mabit lang. Umay katayam amo ka kanising. Kan kayat ko ano mabalin, mangrugi ka kuman inton bigat. Agduduma at trabaho ti pakitang tangdanak iti inaldaw.
Ayat ko laeng nga da maiyawid ko para iti anak ko ken ni tatang ko manang Emmy. Narigat nga masapul nga agano sak. Tapno maisakad ko ti panagbiag mi nga agina kastamot ten ni tatang. Agingga idi nakastrekak iti permanente at trabaho iti balay ni Ma'am Agida. Nasingpet ni Ma'am kat maawatan na ti kasasaad ko. Iso nga imanugot nga agawidak iti minalem kalpasan ti trabaho. Ininot alimag ti panagbiag mi manang gaputaaddan permanente a panggadak. Nasingpet ni Ma'am, saan akatulong ti trato na kada kami no di kat kaslak kapamilya. Iso asinaysaya at kumat ti trabaho iti pagtaengan na. Josie, nakadalos ka din, balasang ko. Nalpasan, Ma'am. Ada ka di pa ipaarami, Jo? Ibagam ka ni Ising, tamaka mo pala ang ditibalay. Ada mapantagatangan. Kadoan nak. Sige, Ma'am. Kanda magamutan no, ada ipagatang na kasapulan ditibalay. Ta a grocery tamutan. When, Ma'am? Ibagamutan ka ni Cardo, tairwar na di kotse. Huston to amalpas nga agilista di Ising. Sige, Ma'am. Mapan ko nga rodon ibagati pa ibagbagayo kadamanang Ising kan Tata Cardo. Kumusta mat ti trabaho mi tayan ti amaw anak kao? Awan makonak, tatang. Nasingpet ni Ma'am. Agraman dagiti kakadwak iti balay na. Naggasatak nga rod. Takas ka ni Ma'am Agi dati nasarakak ng amo, tatang. Kat nasaya at nga rod a Diyos. Agsingsingpot ka ija tapno agbayag ka iti dayja at trabaho. Sapay no kumaro dya amom kat nakad ado ti gatgatang na para iti anak mo. Wan nga rod, tatang. Mababainak nga rodon. Kan amuyo, kayat na isurot kun to kano ti anak ko ijay, takayat na kano amakita. Kan, kayat na kano nga awawiran. Kastaya. Ang mga no kailiw na mo ti apo ka o iso akasta, anak. Sigurado day tatang. Tasigon iti istorya na kanyak. Ada ka no iti Amerika dagiti apo ko na iti may sa nga anak na alalaki. Masadot ka no muton nga agbiyahe amapan ijay tamabannog. Ken marigatan ka no nang runa no nalami isti panawan. Kasano nga rodan da ita? Saan nga agbakbakasyon dito, anak na? Nabayag ka no asaan, tatang? Agis eskwela ka no matagiti apo ko na. Naibaga namat nga amangan ka no agbakasyon to di anak na dito eh. Di ka nasaya at no kasta. Narigat sa matag may sa. Ay na, sigurado ang maragsakan day jay. No makita na ti anak mo. Nang runa ta nalabid nga minan di dyan. Adon ti istorya na. Wanero, tatang. Iso nga isurot kon to man maminsan. Barang maliliwamot ni Madam no adda ubing ang makitkita na.
Ay, adi mo imbagha nga itagayam ti isa sangpot mo, iho. Kaya't kayo nga rado sorpresahan, mama. Oh, kumusta kayon? Daytoy, nasaya at mat. Kasi ti Diyos, nasaya at mat dagiti kakadwak diti balay. Very good. Kasta ti kayat ko amang mama. Ay, gayam. Kumusta mo't nga di kasukat na ida? Ay, mayat, iho. Nasingpat ni Josie. Agkakatunusan da diti balay. Ni Josie ti alalay ko iti sa dino man napapanak. Naimbag man ta nakasarak kayo itinasingpet akas kadag iti sigod nga adan diti balay, mama. Waniho, makitam to inton madamdaman ni Josie. Madama ngamin nga aglablaba. Ta dinalusan na kan sinukatan na amin a beddings kan kortina iti kwartom. Nagagat nga rod talaga, mama. Naimbag ta pinalubusan ti asawa na nagtrabaho ditoy. Ay nasapa apimbusay ti asawa na. Ha? Isulaangan ti magisaksakad iti panagbiagda. Naimbag nga rod ta nakastrak ditoy. Kakaasi ka no ide nga agbirbirok iti pakitang tangdanan na iti inaldaw. May sakad na laang ti panagbiagda nga agina, kastamotan ti amana. Unay mat gaya man. Kasi mat nga rin nagpaiso no kasta, mama. Dagiti kakasta klase ti tao ti rumbang atulungan. Takabailan datag sakripisyo para iti pamilyada. Husto ka, iho. Di kagdanag, ta talaga atulungak ni Josie. Nang runa no maipapanan iti anak na. Si kagayam ni Josie akanayon nga istoryahan kanyak ni mama. Siyak nga rod, sir. Maragsaka na kamakam mo kada kayo. Kasta akmat. Nasayat mo ta dito'y ka nakastrak nga trabaho. Mamati ka safe ni mamakan ka. Iso nga ituloy mo tar aramida, muen, Josie? Di yung pagdanagan ni mamayo, sir. Siyak ti makaamukan ko, na. Imbilang ko mo ta nakaslapod no nga inak, taulila akat nga rodan iti ina. Agaman ak to kasta. Talaga ka sa pulak ti talgag ataw amang bantay ka ni mama. Malaksid siyempre kadamanang isin kan tatakardo. Ta nabayag damutan kada kami. Agyaman akmat no talkandak, sir. Siyempre Aywan, ada ka no anak mo? Ada, sir. Nasapa mo't ana ulila iti ama. Iso siya akong tinangisaksakad kan kuana. Agraman ka ni tatang ko. Dandani nga rodan ag-eskwela, sir. Iso nga ikagkagumaak ti makaurnong, tapno mapagadal kunto ti anak ko. Ala, di kagdanag. Kapoy ti kinasingpat mo, maparaburan kanto. Kat mamatiak ang mapagadal munto ti anak mo. Simmangpet ti agmay-may sa nga anak ni Ma'am Agi dama ng Emmy. Katkas iti inana, nakasingsingpet matlaan. Diyak ni namnama ana istorya gaya man kankwa na ti inana ti maipapan kanyak. Iti panagtalinaad na dito Pilipinas, nakitak no kasano kapatag kankwa na ni Ma'am Agida. Iso apagyamanan na launay, taadda kami amang kitkita iti inana. Ado ti bilin na kanyak, tasyakkat nga rod ti alalay ni Ma'am Agida, iti sa dino man apapapanan na. Tijak ammo, napagnumwan dagayam ka ni Ma'am Agida, nga isudan ti mang paadal iti anak ko. Kastaunay ayaman kumanang, taadda dagiti tao akas kadakwada, ana ayat amang tulong kadagiti marigrigat akas kanyak. Naglabas pa iti tawan manang, umadani idin ti panagturpos ti anak ko iti high school.
dandanin ti graduation mo, anak ko. Wan nga rod nanang. Agyamanak kada kayo kang runana pagyamanak da Ma'am Agida, kanta anak na. Ta isuda tinang suporta iti panagadal ko. Wan anak ko, kat bigbigan tayo ng utang na imbag anakam, tung palbiag, dagiti tulong nga impaida kada tayo. No awanda, ay jak amo no nakaadal ka pa'y anak. Nang runa kat iti pa'y private school tinagadalam. Un nga rod nanang. Saan analaka ti tuition ko jay? Ultimo ati allowance ko, isuda tinangtod. Gaputa saan datan nga imbilang asabali at tao anak ko. Nang runakan ka. Kaslapud-pud no nga apo ko titrato kan ka ni Ma'am Agida. Di ka danag nanang. Taging kay ti kabalak. Pagserbiak mo't ni Ma'am Agida. Kasi aramidin nyo kun kuana. Wen anak ko, manmanon ti kas kadakwada ita apanawan. Isuda ti impa iti Diyos kada tayo a pamilya. Tapno matungpal dagiti arapaap tayo iti biyag. Awisok tumot ni Ma'am Agida inton graduation ko, nanang. Ay, rumbang laang anak ko. Kat no mabalin, kiddawam nga iso ti mangimartsakan ka inton graduation mo. Naimbag ta nakapasyar ka man nandito ipalay, dyan, apo. Kwa ngamin. Kaya't kayo ko mga awisan inton graduation ko iti high school, ma'am. Ay, wad, dandanigaya man ti graduation mo. Talaga, napardas gaglabas ti aldaw. Agasem, agturpos ka ni ti high school? Gapo day tayo titulong yo kada kami, ma'am. No sana gapo kada kayo ikan itanak yo. Nalabit, sana kumaan nakaadal. Tamarigatan ni nanang amang suporta iti panagadal ko. Hindi mon panunutan da ita. Rumbang laang ti naramid mi, tanakasaysaya at kayumat kanyak. Nang runa ni nanang mo. Awan ba ko nakiti serbisyo nga impaay na kanyak? Ma'am, mabalin ka dada kayo ti mangimar sa kanya ki stage inta nagtorpusak. Dahi tangamin timbagan ni nanang. Ay, saan dyan? Ni nanang mo ti rumbang amang imartsakan ka. Ay, kanti ka agdanak. Tadumarayak iti graduation mo. Agyaman ak nga rod, ma'am. Da kaminton ka ni Cardo ti mangsukon kada kayo iti balayo. Agkukuyog tayo nga agatendar iti graduation mo. Bigatong ti graduation mo. Anyan tungay ti kursong alaam inton agkolehiyo kaan. Kaya't ko kumati-nursing apong. Tapno sakto ti mang taripato kada kayo kada nanang. Nangruna ka ni Ma'am Agida. Ha? Nursing ko nam, anak ko? Jak nam naman matkit di nanang. Tamo ka nagastos tagpadal iti nursing. Kat amo ka saan nyo akabaylan. Pasensya kan anak ko. Talaga amarigatan tayo no day ta akurso ti alaam iti kolehiyo. Wan nga agpaiso dyan, apo. Ngam nagsaya atan ngay no kabailan tayo kumagastusan day ta akursaom. Maawata ka pong. Mabainak matan adumawat iti tulong kada Ma'am Agida. Nalabasan ti na itulong da kada tayo. Masapol ada tayo matan ti makaamo iti panagkolehiyom, anak. Sa bagay, nanang, manoabulan mo't kit di ti bakasyon. Makapagpanunot akpay siguro. Mabalin nga agbalik tupay ti panunot ko. Diyak mo't kahit nga ipilit ti kayat ko, tadyak kahit amarigatan kayo. Agyaman anak ko, naimbaglaangan taman nakaawat ka.
Agyaman nakiti pa ng celebraryo iti graduation ni Jan, ma'am. Awan anyaman na Josie. Kastoy matlaang ti kayat ti anak ko. Rambakan tayo kano ti panaggraduar ni Jan. Nakababain paiket din, ma'am. Ngam agyaman kami unay. Saan ka? Nasa bali ka na kami, Josie. Kapamilyada kayon. Gapo iti kinabayag mo nga agserserbi kanyak. Awan gayam. Anya nga iti kayat nga alaan ni Jan na kurso into nagkolehyo. Panunutan na pa'y kanu, ma'am. Taamo na kano amarigatan kami iti ibagbaga na kurso akayat na. Apay, anya nga min kurso ti kayat na nga alaan. Nursing kanu, ma'am. Tapno iso kanu ti mang taripato kada tayo. Nang runa kanu kada kayo. Kas pang supapak na iti kinasaya at yu kada kami. Oh, anya ko mati problema iti dayta a kurso. Ma'am, sigurado ajak ka ba alanday jay? Tanangin na ti kurso kayat na. Apay, imbagak aya asika ti magpaadal kan kwada. Saan ayada kami ti magpapaadal iti anak mo? Ha? Ma'am, huston ti naitulong nyo. Manipod elementary agin kay ti high school. Da kayo ti nakakaamoy ti amin. Kas nakon imbilang kayo na pamilyami. Isoada kami ti magpaadal kan kuana. Aging kay ti agturpos iti kolehyo. Kat ituloy na ti kayat na nga alaan a kurso. Ha? Agyaman kami nga rod mo kasta, ma'am. Talaga ajak manan pagkadkadanday ta atulong nyo. Talaga kayat ko makaturpos ni Jan iti kolehyo. Sigurado maragsakan ti anak ko. No ibagakan ko na ti imbagayo kanyak, ma'am. Kan kayat ko unay ti panggap na. Iso aday ta kurso ti kayat na nga alaan. Agasam, adanton bang taripato kada tayo intundumtang ti aldaw. Kayat ko matunay day ta panggap na, ma'am. Kat ulitat ti agyaman manan kada kayo. Talaga intad na kayo ti langit kada kami a pamilya. Tinungpal nga rod ni Ma'am Agi dati kunana nga isuda ti mang paadal iti kolehyo kani Jan manang Emmy. Kasta unay aragsak ti anak ko kat nagadal nga rod ana imbag tadi na kayat amapaay da Ma'am Agi da. Adamot tandag iti panawon nga agsakit ni Ma'am gapu iti kinabaketnan kat ni Jan ti makaad-ado ang mga asikaso kankwana kastamot ten kanitatang ko asumalog matan ti salunat na. Itamanang may salaangan natawan kat agturpusan ni Jan. Kat kas iti sigod, kayat manan da Ma'am Agi da nga ag-examen adagos iti board kat isuda kanumanan ti makaammo. Dinangag ti Diyos dagiti kararag ko kat ti impaay na nga instrumento kat ni Ma'am Agi da kan ti anak na. Isuda ti nagserbi asadag mi iti panawen akasapulak ti mangtulong kanyak. Tapno maisakad ko ti panagbiag mi kadatatang ken ti panagadal ti anak ko. Aklunak manang nga ididamo adda panagduaduak kadagiti adda kabaelanda iti biag. Tasigon iti masansan a madamdamag ko na istrikto ken naalas ti ugali da. Ngam siya ka mismo timang panaknak manang, asaan nga amin ababak nang kat managtagibasit, ken manangimamag. Adamot dagiti nasaya at ti panagnaknakam, ken panagpuspuso da, akas kadagiti amok. Agyaman nakiti anusyo anang iurnos iti surat ko manang. To'y pagayam mo, Josie. Pagayam ko a Josie, pudno ti kinunam nga amin nakararag
No napasnet ken mabuyugan iti kinaimbag ken kinasalukag, ipaay ti Diyos ti anyaman akid daw, no saan man nga iti bukod apan nang ipamuspusan ti masaknan, kalaat-latan adumteng dagiti instrumento nga aramaten ti Diyos, tapno matungpal tikid daw tayo. Nagasat ka, ta nakasarak ka itikas kadagiti nagbalin nga amom. Kat nagasat damet, takasken ka tinasarakan da. Iso anaparaburan kayo nga agpadpada. Kararag ko nga umatidog pa'y kumatibiyag da. Tapno maimatangan da pa'y ti panagbaligi ni Jan nga anak mo. Babaan iti na impuswan apanang tulong da kada kayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi